Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 13. Sou, lescht Kéier si mer jo soss hei stoe bliwwen. Do hu mer dat, wat ech drops higedeit hunn, déi komesch Fändelen. An ech si mol gespaant, wat dat schonn ze bedeiten huet. Ob dat wierklech schonn dat doten hei ass, wat, wou ass en? Hien hei ass. Dach, effektiv. Wa mer d'Fändelen ukucken, ass genee déi selwecht Musteren. Maja, da wäert hei dann hire Gebitt ufänken. Ok, ech hätt mer elo erwaart, dass hei Géigner géife kommen, mee wéi et schéngt ass nach ëmmer alles idyllesch, soen ech einfach mol esou. Obwuel, do ënnen hu mer da schonn déi éischt Barrière. Ok, eise Telefon. Wee rifft eis dann un? Ok, Stardust nennen mer dann déi Operatioun. Ok, d'Gesiit kënnt eis zwar e bësse bekannt vir. Leewall. Äh, jo, héchstwahrscheinlech. Ok, Cassiopeia hat eppes mat Team Star ze dinn. Entweder ass et vun hinnen besiegt oder erausgeheit ginn oder oder. Ok. Dat heescht, déi, jiddwereen huet da säi Gebitt an ass dann du genre wéi den Oberhaupt a mär musse se da besiegen. Dat heescht, mir wäerten dann déi ganz Band virun eis hunn, bis mer un de Boss drukommen. Codex. Okay. Ah, okay, merci. Dat hunn ech jo richteg gäre, wann ee jo schonn a mäin Numm eppes mécht. Dat heescht, ginn ech duerno dann den neie Boss? Ah nee, ohne Boss, führungslos. Ok, mä ech si mol e bësse gespaant wéi genee esou eppes ofleeft, well den elo dat wat ech bis elo verstinn ass, Mir mussen un de Boss dru kommen an dofir musse mer dann och Pokémon besiegen. Mee weem seng Pokémon sinn dat? Sinn dat Kämpf déi mer musse maachen? Ok, wéi gesot, ech sinn jo direkt, jo voilà, genau dat ass et elo, ouni déi wäiss Hoer, also seng komesch Coiffe déi en huet. Komm mir froen en einfach mol indiskret, kenne mer eis net? Ja merci, wéi Batman. Ok, da gi mer eis mol eng Kéier där Saach ukucken. Ok, wat fir Level ass dann hire Kramux? 19. Ok, mir leien dann e bësse gutt mat de Levelen, kee groussen Ënnerscheed. Ok, dat éischt hate mer jo scho mol. Elo sinn ech soss gespaant wéivill der dobannen op eis waarden. Hm, ok. Si gi mat voller Kraaft op eis lass. An da wën, oh ok, e wënscht eis awer vill Gléck. Dat erlieft een och net ëmmer, dass ee vun deene Béisen engem bonne chance wënscht. Ok, den Telefon erëm. Ok. Ok, de Chef heescht da Pino. An en ass DJ. Ok, wisou net? Ok, Tschall, ok, dat also ech sinn, ech weess ech sinn richteg verwirrt, well dat doten, dat ass wierklech eppes ongewéinlech. Ech huele mol un hei wäert dann d'Schell sinn. Ok, witzeg. Dat cool gemaach. Ah, an elo ass erëm de Leval, genau, Leval. Star Rush. Ok. Dat ass. Ass dat etwa elo fir déi ganz Déngen dann hei an Automate fir eis ze heelen? A mir hunn och nach eng Konditioun, An 10 Minutte musse mer 30 Pokémon vun hinne besiegen. Ma puh. Eng kleng Erklärung nach dozou, zu deem Modus. Dat ass dat selwecht wéi wa mer dobaussen mat R esou do eise Pokémon lasschécken, soss hei kënne mer 3 zugläich. Ok, sou verléiere mer falls Zäit oder Pokémon. A fir ze heelen hätte mer dann Automaten. A falls ee wéilt gär opginn. Ok, wann dat schonn dra steet, huelen ech mol un, wäert dat awer relativ hefteg sinn, soen ech einfach mol esou. Dann lass. Ok, mir hunn der schonn 9 Stéck an dat innerhalb vu puer Sekonnen. Dat ass awer net esou schwéier wéi geduecht. Et ass éischter hir Texter déi sinn verwirrend, well do wierklech drop steet, falls der et net méi packt. Ech gesinn eise Giersch Bent, deen ass net méi do. Do wat, wou hu mer dann den Automat? Do hannen un der Mauer, da wat maache mer nach déi. Mir hu schonn iwwer d'Hallschent. An da gi mer mol eng Kéier hei an den Automat. Eis Pokémon heele probéiere mer dat och mol. Cool. An da kënne mer direkt weidermaachen. Nach 12 Stéck. Do hu mer der nach zwee Stéck. Hei nach zwee Stéck. Oh, hei direkt der 4 Stéck. Ok, eis Pokémon sinn da schonn erëm geschwächt. Ech géif soen, da komm mir ginn eis erëm hei uewen heelen. An dann maache mer déi rescht 4, also méi wéi genuch Zäit hu mer jo awer. Ech huele mol kaum un, dass ee méi oder manner Punkte kritt, je nodeem wéi vill Zäit ee gebraucht huet. Voilà, nach ee Pokémon. Dann huele mer eis esou ee vir. Souguer 31, 32 souguer erreecht. Ok, an elo kënnt direkt de... Oh, stramm. Richteg stramm dat doten. Pino, Boss vun Team Star Unlicht. Ok, si mol gespaant wat fir eng Pokémon hien da wäert benotzen, well wann en schonn Unlicht ass, Et kommen der relativ vill a Fro. DJ Evil, ok. Wéi? Seegin Starmobil? Kämpfen ech elo wierklech géint den Auto? Dat heescht dat dote wat mär do vir gesinn um Kühler drop, dat ass u sech e Pokémon? Terra-Kristalliséierung. Dat heescht, en hat en normale Pokémon an dat anert Pokémon dodrower fiert en. Ech hoffen, dass mer am Spill nach besser Erklärungen dozou kréien oder dat Pokémon mol eng Kéier zu Gesiicht kréien. Ka jo net sinn, dass dat e kompletten Auto ass. Heele mer en hei. Heele mer en nach eng Kéier. Probéiere mer, dass mer de Starmobil mat eisem Haaptpokémon da besiegt kréien. Wat net einfach schéngt. En plus huet en elo scho puer mol seng Attack missten abüssen. Komm mär wiesselen villäit awer. Sou, de krut jo schonn 3 mol seng Attack jo erofgesat. Dowéinst wäert dat och net wierklech méi vill bréngen. Par conter de Makuhita ass dat elo déi éischt Kéier an en plus gesi mer, dass et jo sehr effektiv ass. Dat heescht, mir maachen dann elo Oarmstoussen direkt. Ah, schued, just dräimol. Maache mer dann elo eng Kéier Kraftwelle. Oh, schued, dat hu mer leider net iwwerlieft. Komm mer setzen erëm Lokoro erëm dohinner. Ah, schued. Oh, cool. Cool, dass en iwwerlieft huet. Mee elo maache en och fäerdeg. Bam. Voilà. Top, mär hunn dann esou gesinn, ha cool Animatioun wéi den Auto futti fiert, mee top, mär hunn dann den éischten vum Team Star da besiegt an dat war awer, ech wëll net soen einfach, mee dat war awer méi liicht als wat ech mer geduecht hunn, respektiv als dat wat si et erkläert hunn am Ufank. Ok, Vergaangenheet. Ok, mat hinne maache mer och eng Foto. Cool, dat heescht u sech all Kéiers wa mer se eppes kréien, maache mer och eng Foto. An och hir Uerdeng si cool aus. Do ass d'Schattéierung da dran vum Stär an dann eben d'Symbol, hei war et jo Unlicht, dat heescht da. An d'Schmarotzer krute mer als TM. Ok, op e Comeback vun enger wichteger Persoun. Ok, de stäerksten dann vun hinnen alleguerten. Ok, war richteg interessant den alleréischten Team Star Boss an och den Star Rush heibannen war richteg cool. Ok, dat wäert elo wéi heescht et scho méi, voilà, Cassiopeia sinn. Elo wéi hatt sot war a Gedanken, so mer net dass Cassiopeia u sech, wéi gesot si kennen sech, mee stellt iech vir hatt ass u sech de Boss gewiescht, well hatt hat jo elo gerad Pino Punkt Punkt Punkt. Mee bon, gesi mer dat nach wat alles kënnt a mer kruten dann erëm eis Belounung. An erëm nei Term. Ok, maja da kënne mer, ah nee, hei hu mer nach, wéi huet et scho méi geheescht, ah Cosima, ah nee, et stellt sech eréischt elo mol vir. Ok, hatt schafft dann mat dat anert do zesummen. Ok, maja da kënne mer jo elo weidergoen. Wéi, ob dat net genuch war? Ok. Jo? Ok. Maja, wéi gesot, d'Regie huet eis dann elo hei opgeuerdnet, opgefuerdert ze späicheren. Dat maache mer och elo. Voilà, an ech hoffen, dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!